Hola, Miquela. ¿Y ahora qué vamos a hacer, mi amor? Vamos a conocer el sonido de los animales. Y para empezar, Miquela, vamos a empezar con el mono. ¿Cómo hace el mono, mi amor? A ver, ¿cómo hace el mono, mi amor? Algo así hace el mono. Ahora vamos a proseguir, mi amor. Y acá tenemos al señor Gallo, que no es Bartolito, por si acaso, porque este sí parece gallo de verdad. ¿Y cómo es el gallo, mi amor? A ver, mi amor, tú, a ver tú. No te interesa el gallo, mi amor. Pero vamos a ver ahora otro animalito. El perro, mi amor, el perro. ¿Y el perro cómo hace, mi amor? Guau, guau, guau. Ese perro es muy pituco, ¿ah? El perro hace guau, guau. Guau, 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 guau. Guau, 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 guau. Ya. Ya, muy bien, que tienes razón. ¿Y ese animal cómo se llama, mi amor? Ese animal es la vaca. Y la vaca hace mu. Mu. A ver, Miquela, ¿cómo hace la vaca? Mu. Ahora, mi amor, tenemos aquí a la señorita Dolly, o más conocida como la oveja. Bueno, en realidad es oveja, ¿no? Dolly es una clonación. A ver, mi amor, ¿cómo hace la oveja? Me. Me. Así hace la oveja, mi amor. Ahora, mi amor, vamos a ver cómo hace el pato. El pato hace cuac, cuac. Cuac, cuac. A ver, mi amor, ¿cómo es el pato? Cuac, cuac. Muy bien, mi amor. Después vemos ahora más animalitos. Acá tenemos el chanchito. Bueno, ¿cómo es el chanchito? Ay, ay. A ver, Miquela, ¿cómo es el chanchito? Ay, ay. Algo así es el chanchito, ¿no? Y este, mi amor, ¿qué animalito es? El caballo. ¿Y el caballo cómo hace? ¡Ah! A ver, Miquela, ¿cómo es el caballo? ¡Ah! Algo así es el caballo, mi amor. Y ahora vemos aquí al señor burro. ¿Cómo hace el burro, Miquela? ¡Ya! ¡Ya! No me sale bien, pero vamos a intentarlo. Miquela, ¿cómo es el burro? ¡Ya! Algo así es, ¿no, mi amor? Y ahora tenemos acá el pollito. Y este sí es amarillito. Ya, mi amor, ¿cómo hace el pollito amarillito? ¿Qué dice el pollito? ¿Qué cuenta? Pío pío, ¿verdad, mi amor? A ver, mi amor, ¿qué dice el pollito? El pollito dice pío pío pío. Cuando tiene hambre y cuando tiene frío. O sea, es un indeciso el pollito.